Aijja cómbaror Ar Vision dusára hissár hóboror surki ókkol. Házar házar manúic ham sára ói duk far Bormat. Bidecór hóboror surki. Niu Zilandor mosjidot atongwadi Kiristan ókkole hámla gorí hoyek dozen manúic mari félail de hínor bosóri yadgari. Korona vairasor foila veksin aijja cómbar din test goríbou hoiyé Amerikar hókumote. Hóboror húlasa. Cinar korona vairasor zoriya fura duniyair agagura hoyek lak manúic biyaram fori duk fadde hín baade yó házar házar manúic entekal óat asé. Covid-19 hoi nam bodoli diyé de korona vairas híba ekzonottú arekzon héçe faradde hín baade yó malsamanor zoriya duniyair agagura sórai foredde híanolla Cinar malor uore darmudar gorí táka foitto de dec ókkolot malsamana fura zai ódor bare duk far. Héndilla Cinar dhákor dec Bormaye yó Cinar malsamana ókkolor uore darmudar goré de híanolla korona vairasor zoriya Cinattú malsamana golai no fari Bormat hoyek dozen fektori bon gorí féla foredde hínor zoriya házar házar manúic ham sára ói zagói foijjé buli Bormar Lebor Ministrittú hoiyé. Fektori ókkolot malsamana furai zongonor zoriya Rengun, Boggoi, Irawoddit 14 wan foijjonto dhoóñr fektori bon gorí féla foijjé buli Bormar Lebor and Population Ministrittú hoiyé. Zeçé 4000-or uore manúic ham sára ói zagói foijjé buli yó hoiyé. Hoyekkán esteitot fektori bon gorí féla foijjé de hínor zoriya 4000-or uore manúic ham sára bona foijjé de hín baade yó muúntu aró 20 wan loti dhoóñr fektori bon goríbar hañsé hañsé foóñiccé buli hoiyé. Gelde bosór Marcor 15 tarík Niu Zilandor mosjidot juma foitto giyé de musolli ókkolore nicána banai atongwadi Kiristane urustul guli mari hoyek dozen musolli ókkolore cóhid gorí félail de hín furafuri ek bosór óiye. 2019 Marcor 15 tarík cúkurbar din Niu Zilandor mosjidot namaz foitto giyé de thaimot mosjid duiyanot atongwadi Kiristan ókkole urustul guli solai 51 zon musolli ókkol cóhid gorí 49 zon musolmanore gail goijjíl de asé. Mosjidot jumar nomaz foitto giyé de thaimot atongwadi Kiristan ókkole guli solai 51 zon foijjonto musolman cóhid gorí félail de hítarar egana guccí ókkole gelda hailla 15 tarík Marcor din mosjidot jumar nomaz foitto giyé de musolli ókkolore nicána banai atongwadi Kiristan ókkole urustul guli mari 51 zon foijjonto musolli cóhid gorí félail de hítarar egana guccí ókkole gelda hailla 15 tarík Marcor din yadgari goijjé. 2019 Marcor 15 taríkor din nomaz foitto giyé de híntu 51 zon manúic cóhid gorí félail de hítarar yadgarit Niu Zilandor Praim Ministar córik ói Niu Zilandot atongwadi ókkolor honó zaga nái de hían sobut goijjé. Januarir ahéri haftat fura duniyait mochúr óiye de Cinar korona vairasor zoriya e foijjonto fura duniyait 150-anor uore decót agat goijjé. Zeçé hoyek házar manúic mara zai, lakor uore manúic biyaram loi duk fadde asé. Korona vairasore rukíbolla fura duniyair hókumot loi uddá dhoktor ókkole mehénnot solai loi zar. Aijja cómbar din Amerikaye foila korona vairasor veksin test goríbar asé buli Amerikar ofisiyali hoiyé. Amerikar National Institute of Health e foila veksin maribó de híbar babote ehóno amfam no zanaileyó mitinot házir accíl de híntu bútottu ekzone AP hóborot hoiyé. World Health Organization, WHO r gelde macor riport motafeke korona vairasor veksin banaibólla muúntu 18 mac thaim lagibó buli hoilde asé. Arek dhákottu Germanyr dhoktor ókkole yó korona vairas hóde Covid-19-or dabai aiyédde Jun ar de Julair bútore banai faribó de híanor mouka dahá zar buli hoiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.